tiqghaq nar saqlaqma burdawr bae nae aryamq bidzaeq ma lawr. Daqcawq puq ma lawr gar lafkhoer jawrluf deuq-anr maqaer, kanr jawr nae hawluf deuq-anr maqaer lawr gar, ngaq cawq-aer burdawr dae ma nae kur ma lawr gar yaerdawq khawf nymr jawr nae, Miqyaer gar mrluf ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Iqnan sarkir kamq lar-euq garkawv nar, Miqyaer gar mr zaq paqma tirtir yashaq-a laf laer, shaqzanq-anr jeq teu Miqyaer gar mr zaq-anr taef-aer keuvle-a laf laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ngar gar yaerdawq khawf nymr-anr yaerbof dzaw danqbae ma arlawq. Ngaq 2003 ngae khof dzaw danqbae le ngae ngar 16 khof byan arlawq. Ngamaf shaev dzaw le ngae 30 ghaq aer ghaq byan, yaerdawq khawf nymr gar sanqbof dzaw le arlawq. Ngamaf nar ardanq bae ghae saev nga, heugar dzaw-anr le ngae, nyiq saev tiq saev lawr, nyiq saev tiq saev nga arlawq. Tiqjeq-ir maqjav laer nar khawf arjeq dzeur nga arlawq. Heu, tiqkanr tiqkanr nyiq kanr jav mae arlawq. Ngamaf yuf nya, ngamaf dzaw nya nya arlawq. Heumyav ni jav-eu taef-a zaq hawmya ghaq laer lawr-eq. Nar khoerngae kaq-anr mawrlar-eu, ngamaf-eu cawq dzaw le-eu, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaw le-euq ghawqmya ghaq saqlaq-eu zaq pyeuf laf. Nar aqjeq noeqtmq nae dzaw le le laer saqlaq lor ha narhaq nar, aqma aqda bi dzaw le mir-aer dzaw le le laer khawf aer, maqngeur taf nar, yawqgar yawq maqer nya mirnae dzaw le le laer aer-eu deuq khawf aer arlawq. Heulof-aer ghawqmya ghaq aer aer jawr arlawq. Tiqgar irkanr maqza nae dzaw le le laer aer-eu deuq khawf aer lawq. Ngaq-anr arbar mawrlar-euq nar, ghawqmya ghaq-euq nuinoeq lafkhoer Miqyaer gar mrmawf-eu nuima maqanr-a. Saqlaq saqlaqma geufmawf-eu nuima maqanr-a. Arlawq, nar heugar nae dzaw jir-euq nar, bar มหาลัยคริสเตียน naeq-aer joftsaf taq-euq BIT laer garkawv par dzaw ir-eq. Garkawv par dzaw ir-euq khawf ni-aq tiqkawv mae. Yawqgar yawq maqsawq tef nyani, yawqjeq yawq maqir nyani, maqngeur nar aqma aqda daefzir bi par mawf mirnae bi oe-eu deuq myavmyav jawr-a. Nar dzaw jir-eu nar aqjeq pyeuf-ir le nar haeq heulof taef mae. Saqlaq geuf-ir maf nar maqgeuf-ir jeq. Aqjeq mirnae aernar yawshaq mirnae. Yawshaq mirnae. Nar ngaq-anr heu hmq tiqhaeq maqtaq dzardziv dziv dziv-aer noeq lar nya. Miqyaer gar mr zaq-eu paqma dirdir yashaq-a laf laer lar. Arlawq, nar Maqtaeq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 16 nae 24 teu ngae kaq-anr arlawq. Khaeq-awr khavgar yadaq taef-a laer paer taq Sanqpaq Yeqsur arlawq. Ngar nawmaf-anr pyaeqghae ngae tiqjawr, yawr yawryaq khaqzuiq khaqyaer-eu lafkhoer pyaeq-anr ghae lof-aer pyaeq-anr ma laer aertaq. Nar, saqlaq ghawqmya ghaq jir ni, heulof yashaq heulof yazanq mae laer myavmyaq maeq gar dur-a le. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer-euq gar mr-eu garma-anr can ngae tiqjawr, ngar khawf ni-aq aer ma, arlawq, yawqha daefzir-anr nae ciqcaev ngae tiqjawr, maqawq nya-iq, arlawq, maqawq nya. Nar shaq-eu jeq yamawr mae laf, nar shaq-eu jeq yamawr mir-a. Mawrle ngae tiqjawr, arlawq, Miqyaer aqduimaf maqbyaer nga laer, arlawq, iqnan ghaq bimawf nya, arlawq, ngaq-euq daefzir lafkhoer dawrcoeni ya aer nar, ghawqmya dzerdzaq-anr shaq-eu zanq-eu jeq heu yamawr ngae tiqjawr, arlawq, tiqjawr-iq, arlawq, tiqpov taef-aer khawf ni-aq, maqghaqler ni, arlawq, tiqpov taef-aer khawf ni-aq, shaq-eu zanq khoer maqdzeur ni, maqshaq khawf-aq, arlawq, aermawf-eu nar har keuvle-eu shaqzanq-anr Miqyaer hawpir naeqlaf mir-a, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or ghaq bimawf nya. Aqnymr Miqyaer gar mrluf-eu saqlaq ghawqmya ghaq, arlawq, ghaq baq zawr ma-aer baq luf nga. Aqjeq mirnae ngaq-anr heulof yashaq ler, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof jadoer lar ler, aqjeq mirnae ngar heu navni mrmuiq ngae keuvni, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof heulof keuvle-a ler heu laer lawr-ir. Heu-aq zanqler duq maqjav nyir deuq, arlawq, aerkhawf ni-aq ghaq bimawf nar Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr ghoe-euq nar, yawmuiq jeq teugar nae dovlar mae. Arlawq, ngaq-eu daef ngar, ngar-awq ni ngaq-euq garkawv-anr nae arciv sarkir kaq ma, arlawq, ghawqmya ghaq ngaq-anr haqgar dzeurlaf ngae nar, aqjeq mirnae yaerbof dzawdzawq-aer shaq le. Yaerbof dzaw teu aqjeq yadzaq la, aqjeq mr dzaq-aer nya la laer narhaq lar la. Arlawq, nar Miqyaer guiqlanq bif mae laer heu tiqdawq aerkhof. Arlawq, nar arciv tiq-aer par dzeurlar nymr yaerdawq khawf nymr par mrlar-euq nar, aqjeq mirnae yaerdawq khawf nymr jur jur jawr le. Pyur ghawq dawq myav taef-aer za gar, aqcawq jir ni laer irdov duidui nga lawr. Armyan keuvni jawr ghae le laer ghawqmya ghaq narhaq lar mae aer lawr. Heulof narhaq lar-eu deuq khawf ni-aq ngaq-anr bae lawr-iq, ghaq-anr bi noeqmuiq nae narhaq lar mae laer ngar noeqtmq ma, arlawq. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq nuima lafkhoer nar, arlawq, Miqyaer ngaq-anr bosav-eu, ngaq-anr guiqlanq bif-eu maqbyaer nga laer arlawq ngaq-anr siqlar nya. Arlawq aqjeq mirnae nar ngar baqdanae ngaq-euq zawqjir, ngaqma ngaqda, ngaqnyir, ngaq-euq aqjox-aer paq nga, ngar pyaeq-eu yawfjir arlawq ngaq-euq baqdanae guiqlanq zaluf-eu myavmyav-anr mawrlar mawrlar-aer javluf-a. Arlawq teumirnae Miqyaer gar mr-eu teu arduq artsanr nae maqir nga. Arlawq nawq-euq nuima Miqyaer-anr arnavni lawrnaeq le laer gar nae ir nga. Arlawq teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf nya. Nar, yaerbof jawr-eu garkawv-anr tafler nae maqnoeq tsaev nyani, jawr-ir paq maqsiq, maqjawr-ir paq maqsiq, aqgar maqkaq aer ma, taq-aer gar maqaer, yaerdawq khawqnymr maqaer aer ma, arlawq jawr-eu jeq jawr khawf aqgar jav gar, jawr-ir paq maqsiq, maqjawr-ir paq maqsiq laer noeqluf-eu deuq-anr khawf nae ghaq bif ma. Arlawq Miqyaer-euq tersar nawq-anr gaqlar-eu ngeur nar nawr noeqtsaev-a. Khoer-aq Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq pyeuf mae. Arlawq teumirnae iqnan yawnymr nymr laer Lormav sanqbof dawqma 8 deuv 28 lafkhoer khawf nae Miqyaer-anr par gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq ghae aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Arlawq Miqyaer gar mr zaq deuq-anr maqaer, arlawq gar Kalizaq mr deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr heugar har hawluf-eu, heugar har narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr arlawq nawr Miqyaer-euq garma-anr can ma laer ngeur nar, พระเจ้าจะรับรองชีวิตของคุณนะคะ Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav arlawq.